Mapakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangdadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nay, haldawa na nagkamdi ka pa'y nakadalo si tiyo nagtibalay. Ay nawaw. Adang amin ar-aramidek, tatang. Ay, dita ka niyang silsilpon, di magbagam nga aramidan, ha? Bay, anda ka dilang, tang. Aglinis akto, Ay, nawaw. Ay, dita yung bagam nga intaw, awan manad. Unay kalaki din. Kasado, doon may mangsirpat king ka, makita na ang nagrong itibalay. Manismayada king ka, ay nawaw. Alaman langan, agdalusakon. Ay, nawaw. Ay, kakadima pa nagbiro kiti trabaho, tapno dapat pakakumikumam, ay nawaw. Inakto, tatang, ngam saan pa'y nga ita? Inay, nakagradual ka kas may sa midwife. Gabdi ka pa'y mo't nakapasa, iti intuyang ti gobyerno, nga eksamen tapno makatrabaho ka, ay tawaw ka talaga. Barang adag ka sa pulan a pribado, tatang. Ay, di ka mo't mapanagbiro, kasanungay, ay nawaw. Sikamat gayam day pare, kamusta kan? Kasil hata pare, ngam nakalibak pa iti trabaho. Inpan ko ngamin ni daddy iti ospital, ta. Ay, na-stroke. No, jakag ka mali retired na soldado ni dadim. San ka de? Wan pare, problema kita. No kasanua ka makatrabaho. Masapul nga dako ma-caregiver ni daddy. Kasta ka de. Mabali na ti midwife nga ag-caregiver. Ay na, wow. Wan ko pare. Awan ka di ti amom a midwife nga alag akas caregiver ni dad. Guray ka pare, ha? Ada ka anak ka midwife ket, ha? Padasak nga iba kaking kwana. No kayat na ti agbalin a caregiver. Don't worry. Alaman nga pare. Alam ti contact number ko. Taawagan nak no kasano, ha? Arigilado, pare si Kapay, Si Kapay. Oh, uncle. Nakaumay kayo, mat. Adan sakit di pagsayatan nga ibagayo. Ay, kana ka da. Kahit mo ka diti ag-caregiver, ha? Hospital ti kayat ko pagtrabahuan. Ngam, jakmat ngamin naigasatan ti exam mi, uncle. Ngam, sa dino ti bagbagayo, uncle? Ay, nawaw. Ako dito lang mat syudad, kaadalak idi ni Alex. Na-stroke kanu ti amanda. Kasapulan na iti, caregiver. Ang mga siya kasasbet. Mga siya kasugayam. Anya? Lakay ti awirat? Retired na soldado day jay. Yung baglangan ngam ti awan mo ti trabaho. Di ba? Saan mo pa ka dyan? Ha? Sige, uncle, padasak numayat. Ngam no jak magustuhan, agawi na. Nalakalaan mo ti trabaho dito, ading ko. Anya ka di ti aramidek, sir? Ay, nawaw. Pasaray duwa kayo lang kini daddy dito'y balay. Sikati agluto iti kanan na, kan sikati mangdigos kingkwana. Ken mangipatumari ti agas da. Ha? Kasla all around matlaangan, no kasta, sir? Sana bali ading ko, ta medyo dakkel matited ko asweldom. Ayan ka diti awirek, sir? Nakaturog pa iti silid na. Inton rumar, tulungam ngagtugaw iti wheelchair na, ha? Sige, sir. Pimanawan ni Sir Alex. Nakaturog matila kay nagkabaw. Mangiluto ak pankit ti kanag. Ano ti mabalin nga ilutok dito'y kusina? Mga nakit di amangan. Ay nawaw. Alex, umay ka man, Alex. Salpag! Nakariingan ti agkabaw. Ay, mapanak man pa'y iti ayan. Oh, apay ka di lolo.
Napanan iti opisina ni sir. Ang tatakaw ka kanay, ha? Nalipatan da ka din, Lolo. Siyak ni Julie, a caregiver yo. Anya, forever na sasawang ba't? Naglaan ka ba't? Ay, nawaw. Nagalasan? Taimpa ka na tiyagpaiso. Caregiver, Lolo, saan a forever? Ay, nawaw. Ay, si kaganap. Caregiver, hinggang araw magalay na puno tananaw ay nawaw. Agkapi kayo ka di, Lolo? Nangagkapay, napipagkatinaya berkaw, sukatam ken bugwam ti ubat kaw. Ay nawaw. Salbag, pati ubat, bugwak. Ay! Entun kon sinuyat ak iti napudot adanom. Sika, nagmamansay asaw ta saklutan. Ay, saan yun asaklutan? Tamang ano umisbo, Lolo. Kalkalpasyo ang nagdigos. Abay, umapal ka, ha? Nabintas kami di aso ng sika. Nakapasurod dito nga kabaw. Ay, tunkon. Ay, ang mauna di bagbaga kay nawaw. Nakamunta ng kamalatanitan ay nawaw kami. Sige, Lolo. Inakpay alaan ti aso yo. Ay, nawaw. Ay, nalo saan laaga po iti sweldo. Panawan ka alakay. Nakaumay kayo mat dito'y balay ti amok, tatang. Dala na pag ko ginatag, iso di magasag. Kamusta ka na ka? Masursurunak iti lakay nga asikaswak. Nakadagdag ulit. Ay, dapay tultulong na, makapasurun. Ay, nawaw. Ano sa anak ka? Tano awan day ta anak ay. Awan matitrabahaw. Sapay medyo dakkel sabat iti da asuldo. Wan matkit di no nakaturog dyan lakay. Agluto ak, iti kumpormi akanak dito eh. Ay, nawaw. Ay, mas daawa ka. Sumagmamano lang abulan mo dito. Nalok magkamatan. Kas kala impatugaw ako ribaw. Nyamat ni tatangan. Unay mata impatugaw ako ributan. Ay, nawaw. Ay, sad ka niyan. Hangawin ka lang. But, kita ang maniti sarmeng, basit ka lang harunan. Naglukmag ka pa lang. Saan ka unay akaan na akaan? Ay, apay kit din asaan ngay tatang. Naimas matimangan. Kakaysuna libre. Saan ko matagat-gatangan? Ay, nawaw. Ako rin kaman sika. Apa yan lumayak dito'y kusina kahit magmangan ka. Saan ka kadi amamamsaw? Ay, nawaw. Kaya't yung kadi matimangan, Lolo, ay nawaw. Ay, nalpasan ni tay. Ingam sika. Uray kalkal pastaan agad. Aglut-luto ka ba na iti kanam? Tita ka ba na agad? Ay, nawaw ka ba? Kunak man nagkabaw day talakay. Amo na madkayam ti mapaspasamak. Ininot samat nga agsubli ti lagip na iti pan naka-stroke na. Rumawrawat ka din ni Daddy. Kasa nagbit ama ibus ti abastuna. Ay, nawaw. Ay, kuwa nga min, sir. Agpaluto. Inton kuwan di namat kayat. Agpaluton tumanan iti sa bali. Di namanan kayat. Kasjay. Ay, kasta gaya. Apay nagrugit amin dagiti sulit ti balay. Saan ka kading agdaldalos? Ay, agdaldalusak mat, sir. Iso, ani nayunak ti sweldom, tapno isam samiram ti agdalos ito'y balay. Ay, nawaw. Bayan niyo sa
agdalusa kon. Ay, bigat matgaya man. Naladawa ka na karinga. Ala, kasanungatan. Diyak pa mo't nakaluto. Ay, pinakidya kusina. Sino ka na itiamo? Sigawin mo siya. Dawaw ka ba? Ay, kwa lolo. Diyak matan nakaputa na sapa. Abay, naawalan ka kaniti buot. Iso ako naman saan ka anak ka buot. Ay, kaya't ko asawan lolo, naladawa ka na kariing. Ay, nawaw. Ay, saan mo abagay? Tiyag ba rin na caregiver? Saan ka pa yaman nagdaldalaws? Ay, nawaw ka talaga. Ay, ka rin ito, arami na maasi ka. Ay, kwa, aglutluto ak iti makan, lolo. Ay, kanya ko makan dito. Agpit-pito kan samat. Maiparin kanyang timbrito. Ay, nawaw. Ay, kanam-kanimanan dito. Ay, naglaing mo't nagsipot na ito, alakay. Ay, sungkol. Ay, kanayon mo lang nga rod. May kisap na kiti makan. Aglutluto ka manan. Sikalang mo timang makan ka na kiti lutlutom nga kakanan. Ay, nawaw ka may. No di mo nga rod kaya't akanan, di siyak timangan. Ay, nawaw. Ay, batang, tayo nalala makatulong dito'y balay. Ay, nawaw. Apay kadidad. Diyo ka di kayat? Ay, kasano ka? Nagagat ngaglutaw iti kananda. Nagsadot mo ngaglinis. Ay, pagawin naman. Dad, sino nga iti mga sikaso kada kayo? Ay, may kutak matan di makasaka ko makitang pa. Sana kasi day, narigat nga ikutak. Ngam dad, may mayat matlag no adda kadwayo dito'y balay. No adda kiti trabaho. Ay, mayat no adda katulong. Ngam no mga laang ti paglangan na. Ay, sausaanad. Ikisap namin nga anday ti kusina. Ay, nawawa talaga. Ay, sakbay nga agdalusak. Itugaw ko man pa iti sofa tag Facebook, Ay, bagman, saan nga di kusina ti ayan mo ita, Lolo, kunak man wadda kayo iti siledyo, ay nawaw. Ay, ada kita ingamrimwarak tama kayo mga raud. Ngamsak kayat ti makit kita, ay nawaw. Anya ka diti makit-kita yung lolo? Dati man na, di mo ka di makita na iti tapok iti swilo, Ay, nawaw ka ba? Agdalusa kon, lolo. Ay, sana. Saan ka nagdalos? Ay, nawaw ka talaga. Agyaman ak lolo, no, saan akong ngagdalos? Sika, inkimim kay tigamit mo tagawin ka. Ay, nawaw ka talaga. Pagbakasyonan dak ka di, lolo? Ay, saan lang ang bakasyon? Saan ka nga subsublay? Tapay ngay, lolo. Awanan ati kadwayo. Ay, sayang lang ti sweldo ti kadwa. No sadot, kantong yaw tayo daw. Kasano kayo, lolo? Ay, di magsapol kami ti sa balay. Di amo na ti agdalos ka nagtrabaho. Saan na maganda ang ti paglayangan na? Ay, nawaw. Apay nga may sa kayo, dad. Ayan ka din ni Julie. Ay, pinagamit ko ang tilukaw. Nagsadaw ngam nagrawat. Just kay ti kasya kadway ti balay. Ay, nawaw. Kababayin pa'y kinipari, Eddie, dad. Ay, nawaw. Eh, sino dito nga iday?
Iso ka di ti mang silswil daw, kingkwana, kasla. Sigo da kadalak ni Eddie Dad. Iso nga nang i-rekomenda kanya. Ay, oray rekomenda na, tas sadot magaro di tao. Ay, pagkananok mo, kanay na nakatugaw. Inton kat numapan ito kusina, agloto ti kananda. Ang mga numabisin mo, Dad. Apay, imbutido aya, wenno sarangusog ti agdidiritso ti kananda. Ay, nawaw, oray narawat no nagagad mabalin, ngam no kasay, ay, pagawid na maong, ay, nawaw. Ay, anak ka ba, anak ka? Nagkakabawan ak dyan lakay, tatang. Pinagawid na kit din. Just kidding dyan lakay. Ay, aguray ka man. Ay, abagan mate, no, adya sa ada na gustuan, nga inaramid mo, kingkwada. Ay, nawaw ka talaga. Agkabaw nga min, tatang. Makita man ita no sino ti mga sikaso kan kuana. Ay, aguray ka man. Hamo ka de ti anak na, pinagawid na ka, iti amana, ha? Awan dyan anak na, tatang. Napan nagtrabaho. Nasapa arimuar, tadyak pa'y nakita, idinariingat. Anya, imo na, ang nariing ti amo, ngamit ti sika. Tadi mo pa'y nakita, idinagriing ka. Ay, nawaw ka talaga. Nasapa siguro arimuar, Iso adya ko nariingan, tatang. Ay, mukhaw. Iso malagaya mapinagawid na ka ti amana. Anya ti kayo tiyosawan, tatang. Ay, kastoy na, dumgag ka. Ti tao nga agsuswil daw. Aramidin na ti trabaho na. Ngam no agsweldo ka, ngam di mo mat aramidin ti trabaho. Ay, nakaw. Masoron mo no, mauma ti amaw. Kastilang na jay. Ay, nawaw ka talaga. Da kayo man ti masabat ko iti parke, lolo. Sino nga iti kadwayo? Ay, isaw di kasukan mo. Ay, ma'am, si Kasa daw. Nagagat ka nadalimana kiti balay so adidayunak ti sweldo na. Ay, nawaw. Ay, sige, panawan na ka pa dita. Come on. Ni Sir Alex din ang iduron iti wheelchair ti lakay. Kasla nag-sweet tayo iti babae. Ay, naawa na anak iti trabaho gapo iti kinasadot ko. Ay, nawaw. Caregiver at ngamsadutak. Ita, naawa na anak iti trabaho gapo iti kinasadot ko. Ay, nawaw! Tapno manayon ti trabaho, agtulnog ka iti amo. Idyan ti kinasadot, tawan ti inka mabunon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, apaw. Jakon makatrabaho gapo iti ot ti sakak. Ay daw. Kano nga min nga nang rugi da ita sakit ti sakam ay kasla pa'y nasinit ti itsura na. Ay, nawaw.
Hindi nga ron inak nagsilaw ti Tukak. Dalaki di, nadalapos ko kaibaan. Iso kastoy. Ay naku. Apay gabi na di aglisi na kita kunam akaibaan. Nupudno nga dadagita. Ay, saan ka man ngagsasaw ti kasta? Ta mga nukumaro ti marikriknak. Ay nawaw. Inta ngamin ipakita iti doktor tapno maagasan. Ay, sana mabalay. Kumaro ka no. Iti nakaibaan no ipan iti doktor. Ay nawaw. Ikaman kidi ay ba ni Ina Salome ang mga gas? Ay nawaw. Mas patsyempay ni Ina Salome ngam ti doktor. Ay kakidain. Saan ka na sumanaw tadakas? Ay nawaw ka matabak-bakitan. Nay, papalan nyo ka din na. Ay nakpa di tabalay da Ina Salome. Nakita mo ka day no adda di tabalay da barok. Isang sama ti nakakubong ang karkarain ti arubayan nana. Dumanon kayo ang dita balay da. Ay nawaw. Ay, sige agyaman akbarok. Ay aguray kayo man. Madamag ko man. Apay anya ti masapol nyo kinilula sa lume. Ay nawaw. Ay, umay na kumasantigwar ni tatam tamasakit. Ay, sana nilula sa lume ti kasapulan ti pasyente nana. No di katuktaw. Ay nawaw. Day tagarod ti imbaga ni tatam. Ibagak nga agpadoktor ngam agunget met. Ni Ina Salome ti kayat na. Ay nawaw. Ino saan ko mabakitan no? Bakit Salome? At apag sa bali ti nang payaban ni tata kinilula Salome. Ay nawaw. Anya ti kayat mo asawan? Ay ko. Awan nana. Ini panawang kayo ba? Naglukon day taadyo. Anya kumagay mati sa bali apang paayaban nila kay kani Ina Salome. Ay, nawaw. Ay, ka diti, may kuhin ka, Marta. Ay, umay kayo kumaayaban, tas antigwaran nyo man nila kay ikaw. Ay, apay, agan ano ay nila kay mo. Nabayag matbasit nga, adakas lang nasinit iti saka na. Ita kimaro talimtag pay dagiti sakanan kan kasla imatidog pay dagiti ramay na. Ay, delikado no kasta limtag kan imatidog pay ako nam. Tapay ko mga delikado ako na yo, Ina. Ay, saan ko may baga at ajak pay mo nakita. Inta pay jabalayo tapno makita. Santigwarag pay ay nawaw. Bagmad ay may kayo inabakait. Nagsakit nga mintisakak. Ay nawawa. Kasla masinsinitirik na kay nasaws. Dahil man barok. Ay sus! Nakabadag ka iti bunton ti kaibaan. Nakapungtot ti kaibaan kat binalos da ka. Ay nawaw. Ay nangyayarami tayo inabakait. Masapo lamang iatang tayo iti kankanan. Kan karne, iti ayan ti bunton na namadagam. Ay nawaw. Inday, maluto ka ti karne inabakait. Ay masapol, si bubuk lamanok. Dalusan lang tinagunag na. Ito no, sa ikabil iti kadana na pinggan. Kastamot ti kankanan. Iti kadana na pinggan ti pangikabilan. Kaya ano ang mayatang inabakait? Iluto yo amin dagita ita. Agsubli ak ington agsip ngat. Tasyak ti mangiyatang iti ayan ti bunton. Ay nawaw. Ay sige inabakait. Mamasapula nitib amanok. Ngampuraw. Masapul nga taluan nyog ti laok mo iti kankanan. Nay, nagkapo kayo ka iti balay danana Marta Lola. Ay nawaw. Ay, wan barok. Ay, nakabadag iti kaibaan. Ay nawaw. Kahit
Anya tinapasama kiti pasinti yung lola. Ay na wow. Limdag kandi bakal ti siya ka na apok. Nay, anya nga karamidan niya tapno may imbagan lola. Ay na wow. Ang supli akijaya iton ang sipngat. Inak mangyatang iti tinuno amanokan inki waradikat. Nay, asino nga iti mangan kadagi jay lola? Kananda kiti kaiban tapno ay kati sakit ni Dumeng. Ay nawaw. Ay, sa dino ka diti ayan ti bunton lola. Ay na wow. Saan ka nga umisam-isam dita? Tamangan no si kamat ti isublat. Ang iti saan amakit kita. Ay nawaw. Soro, tak iti nalimod ni lola Salome. No sa dino ti pangipanan na iti bagbagana nga ata. Umay kayon, tamangan kayon. Kapasan na, pagimbagan yun tumatan ni Dumeng. Panawan kayo pa dito, itap numaganas yo timangan. Ay, nay. Pimanawon ti bakang. Oraya ka makadayaw, kalpasan na. Soblata ka pati ti ayan dagiti makan. Ay nawaw. Nagasa takang dadakan niken kanang. Manak man kede. Nagimasan. Jak maibos isong ha. Ibagkat kong nagitoy tayawid gidya wala. Kanak toman. Paul, gimasay. Nay, paparan nyo kadikat, bigbigat pala ang lola. Ay nawaw. Binak kita no, naimbagan matlang ni Dumeng barok. Nangiyatang kayo kadimat lang, lola. Ay nawaw. Paya sa bali ti isabaw. Apay kumasawali, lola. Agdamdam agaklaang mang. Ay nawaw. Nukin nandang iti sana makit kita ti atang. Sigurado lakit de maimbagan ni Dumeng. Nay, etno saan akanan ti kay baan iti atang lola? Anya ti mapasamak. Ay nawaw. Ay kawatan na sanda kayat ti atang. Iswa sa balyan. Ay nawaw. Ay kastagayang lola. Sigurado nga roda may imbagan ni Tata Dumeng nga. Ay nawaw. Pag kunamit na sigurado ang maimbagan. Ay nawaw. Naku na mat ano ka ng ti kay baan ti atang? May imbagan saan ka day, lola? Ay nawaw. Hindak pa'y kita, nukin nanda. Ay nawaw. Sigurado maimbagan ka, takin nanda di atang. Ay nawaw. Ay, nagunot po. Itinabi, inabagay. Ay, naap. Ay, ino, di pa nagimbag na barok. Talaga kasta. Ay, sapay kumagano na inabagay. Agora, kimarumat nga men iti-ut-ut na. Ay, nakaw. Magano saan amay-may sa tinabadekam. Iso nga'y mapalti sa mali abunton. Masapol amay ka namin abunton anadalapos mo iti dahin jaya rabi Ay, nalapit nga ron akasta inabagay na nagot out. Mala, magiluto kayo pa iti kasi ti sigod. Indak tumanin iyatang into nagsipngan. Nay, papanan nyo kadiman ang lola. Ay nawaw. Indak man mangiatang. Anya? Aatang ko na yung lola?
Ay nawaw! Ay, adapay nga minsan anayatangan abunton, anabaddegan ni Domeng. Isuasan pa'y anaimbagan, ay nawaw. Nay, kaya tiyo sawan, ita kayo mo pan mangyatang lula. Ay nawaw. Nga road, ang aguray ka man. Apay akasla maragsakan ka, ha? Anya ko man si pakaragsakan, ay nawaw. Saan mo talo lula? Adala na lagip ko apapanan. Ay nawaw. Sorotak man da ito'y abakat. Tatamanan atang. Namin ano tayon nagluto. Kan nangiatang ngam kumaro matlatta ti sa kayo tatang. Intayo nga minan iti doktor ay nawaw. Kibaro ba't ngagpaiso? Anyang katiti kurang. Jay atang ni ina sa lumay. Ay, siyak ti mang kadwa kada kayo amapan iti doktor. Sakbay ako maro day tamarikrik nayo. Agurigor kayo pa yan. Alaman ka ron, anak ko. Talaga ang marigata, anak. No saan ang nagatan? Ay, nako, naot-ot mo na ito asinan baga sakitay. Anya tinaibaga ti doktor, anak ka. Mabalin anay sagid day ta sa kayo iti nabudo aruot. Nabaybayan iso ang nag-infection. Nagatil nga men iti damaw. Kinodkod ko, kinodkod. Iso ang nasugat. Ay, nabaybayan nga min tatang. Iso akasta tinagbanagan na. Anya nga ita ti aramidam. Adain reseta ti doktor nga agas at tumarinyo. Intayo gatangan, tapno maimbagan kayon, ay nawaw. Ay, padasag tayo man. Parang nga mayat na ita nga agas akon kunam, anak ka. Ay, nawaw. Impanda magayam ni Tata Dumi iti ospital. Ta saan anaimbagan lola. Ay nawaw. Ay, saan amagasan ti doktor, tinakaibaan, ay nawaw. Ay, masaludsod ko man nanang. Agpaiso ka di makaibaan. Ay nawaw. Di makal kan kasla imatidog ti dapan ni Tata Duming kanaw. Ay nawaw. Ayun nga ro, tarami day di kaibaan, ay nawaw. Dayta. Makita yung kadi dayta buntong lola. Dayta man. Kanayon ko makita ata si dagkit nga ron iti balay. Ay saan ko nga'y palubo sa sagidan dagiti kabalay may, kan dagiti animal may, tapno saan kami amabalsan, ay nawaw. Kaya tiyo asawan, nood daw makasagid dita, mabalsan lola, ay nawaw. Sigurado dayta, numapaddakam, dayta sakam ti mabalsan. No taimam mo ti nakasagay, taimam mo ti mabalsan, ay nawaw. Makal mo tayo tabuntong lola. Ay, wow. Niswa sa Diyos ang sagidan. Tamangan no makaungat ti mang bombantay tita. Agan ano, ti mang sagid lola. Ay, wow. Awan dua-dua dumakkel kan umatidog ti parti ti bagi ti tao amang dangran kadakwada. No agpaiso tayo ta lola. Inakman nga isbuan ti buntaon. Ay, so sana mabalin. Nakis ti mapasamak ka. Ay, nawaw. Saan mo asagidan ti buntaon? Kita agman lula. No anya ti mapasamak kanyak no isbuak. Ay, nawaw. Saan? Si mo isbuan ti buntaon. Delikadaw! O anya, kumusta ti marikrik na yun, tatang? Ay, mayatan anak ka. Mayat ti resita ti doktor nga agas. Ay, nawaw. No idi pa'y la kuma nagpa-doktor kayo, di idi pa'y la kuma na imbagan kayo. Unaklaki din, no maagasan ni ina bakay. Ay, saan magayam? Ay, nawaw. Papanan nyo nga ita, tatang. Ingkaluban nyo matantibunan nyo. Ay, nako na ti bangkag ka. Tawan matan ti sakit ti saka.
pinaimbag na ti agas. Ay nawaw. Malagip ko man tatang. Asino nga tatinangan kan nangala iti atang ni Lola Salome? Apay apati pinggan kat nagpukaw. Adalakit din nangala. Ay nawaw. Ay ni agori ka ba't? Anyang hatang nga agpaisaw. Ay nawaw. Awan ka di tinapasamakin ka, gapo iti panangisbom, iti bunton. Ay, nawaw. Anya ko mga iti maaramidan dagita anay nga akin balay iti bunton Lola. Ay nawaw. Ay, adamang bambantay iti bunton. Ay, nagsayaatan. No, podno nga adagban bantay Lola. Iso nga inisbuak barang agpay so adumakkel kan umatindog. Ngam saan mat Lola? Ay nawaw. Apay nagturid ka nga agsasaw iti kasta. Apay di ka mabudang aya. Ay nawaw. Ay nay, di ta kayo upay kiti. Tay nakisubli ti bandihado da tatang dumeng. Ay nawaw. Bimulod ka di iti pinggan da. Ay saan mat Lola? Saklang mo ti nangan kadagiti inatang yaw. Ay nawaw. Ay, sika! Nay, isublik man dagitoy ating kaw. Ay nawaw. Dita. Anya ka di dagitoy nabalkot iti newspaper, manong. No makitam dagita. Mumaw. Nga magyaman na tasak ti nairanod kadagiti na ikarga dita. Ay nawaw. Di ka mauawatan, manong. Katam ti balkot papel. Tama awatan mo. Nonya ti kahit kasawan. Ay nawaw. Dagitimat na kay kargaan ti atang dagitoy. Ay nawaw. Awan basol ko dita. Basta yung bulang yung mag. Ay nawaw. Agyaman na kiti pa nang isublim. Adeng. Mabalang ka day. Ti agsubli-subling agpasya dito yung balayaw. Ay nawaw, please. Pangasing. Si kalata, manong. Awan mo ti mangi parparit. Ay nawaw. Nuada marikrik ng doktor ti papanam. Tati ugali iti ugma kat na iduma ita. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iha, ada ka din na nagtulagan nyo iti sima na kaya nayat mo ngagkalaysa. Inton sumangpat. Awan pa'y dad. Ngamin doon sumangpat. Pagsaritaan minto day tabanag. Masalodsod ko man iha. Kap-kap na kam kadimot lang ti agtama kaya nayat mo. Damag kong hamin nga adda ka no, aram king ka, amay sa doktor. Ay ayatag ni Danny, dad. Nabayag kami nga gayan ayat. Naud-udi ti doktor. Isuan nagasgasat ni Danny, dad. Napudno nga tamot lang ni Danny king ka, iha. Mamot to daytan, no kidawan na ti panagkalay sa mi, dad. Subagay,
Ti panangikallaysa ti lalaki ti babae, mangipakita aday to'y katnapod. Umadanin iti panagbakasyon tayo di lugar tayo. Puno na ita, pare. Makitak mo't lang ti nurse akayan ayat ko. Uray siyak, makitak mo't lang ti asawa kun dua putut ko, ijay Mindanao. Madanon mo't lang ti isasanlad tayo. At datala akan na yun ti tao. Ay sungarot, kasta tayo balod iti unag ti barko pari. Ngaminton makadanon tayo iti may sa pagilyan. Mabalin tayo matirumwar iti taktang. Ang dumalang tayo makapasyerta ti nagtaudan ta alugar kan pamilya pari. Sa bagay, ay masalutsud ko man pari. Saan mo ka di pa'y ngay kalaysa ti kayanayat mo? No saan lakit nga gapura, oray saan pa'y? Tapno sa anak pa'y amadaan, iti responsibilidad pare. Iho, apaya di mo imbagbag ha, sumangpet ka. Di mo kadi kaya ti panag-sorpresa ka na kayo, mami? Sika talaga, anak. Mahilig ka iti sorpresa. Amo ka din ti kaayan-ayat mo, sumangpet ka ita. Ay, nawaw. Saan ko ngayon baga kingkwana? Asimang pita kon, mami. Sorpresa kingkwana. Kaano ka kadi ama pa ni ti balayda, anak? Mapana kay ospital apagpapaayan na. Amok pa'y kadagiti kabagyan na no anyang oras nga agretira tapno mapangko sa rungkaran. Mas daw lakit din ni Ami no kalat nga agpakita ka iti ospital. Dayta, ti kayat ko mapasamak, mami. Sika ka di daytan, Dani? Nalaing nga talaga ti kayanayat ko. Uri naka-sunglasses ak. Kaya nakakalugungak. Mabigbig na klata. Siyempre, longlong-ay mo langan. Mabigbig ka, uray adayo ka. Ay, nawaw. Umay ka man kiti, sweetheart. Tainta pa'y iti restaurant. Italaang manan ngagsango taman. Mailiwak matunayan kan ka, sweetheart. Kastakmat, sweetheart. Kailiw ka ka na yun. Mayat ko man o sana siman ti trabaho. Diyay ko maadaka ka na yun iti matang ko. Sayang ba't nga minuag ikata ka kasiman? Sapay mayat di kumpanya ngayan ko. Mayat pa iti pasweldo da. Saan ka kadi marigatan, Ijay? Saan, sweetheart? Saan pa yan narigat ti trabaho? Nga ag-supervise lang kadag iti kargamento nga ibiyahe ti na duma-duma pagilyan. Sa bagay. Ado na pagilyan tinakita. Ay, nawaw. Well, ngayon saan kami una yung makadayo? No kasi nga sumanglad kami. Ijay kami lang asidig apagdaungan ti barko, sweetheart. Kamusta mo ti trabaho mo iti ospital, sweetheart? Okay lang, Mat. Noon lagit dito ado a pasyente sa anak matamarigatan. Inton makapagkalay sa ta. Kaya't adan to anak ta. Agyan ka lang iti balay tapno saan ka na marigatan. Ti anak ta, ti asikaswam. Saan kat apanay masakit. Ay, sus. Anak-anagos. Kat dita pa'y mat nagkalay sa. Ay, nawaw. Into, kunakmat saan ka di. Agsubliak pa tapno makaornungak sakbay ngagkalay sa ta. Ora ikasar ka iti mano asimbahan. Promise na ita, sweetheart. Sus. Mabalin ay hamat ti kasta. Ay, nawaw. Ipagkatalaan ang mapasamak iti tagtaginap. Ay, nawaw. Kaya't mo asawan. Iti tagtagainap nga ikasar na? Oh, une. Saan ka ngagmulagat? Ta, rarabang ko lang din dyan. Sikaman, sweetheart. Ay, bali. Awisin ka man, iti kasariti may sa kabagyak sa Jay Mindanao. Intaman mo na makiragragsak. Sa dino pare? Tani, nabayag aditan na pan iti kasaran. Adda adi sa sala ha? Ay, wuna. Adda talaga pari. Adda ka di mat kasaran ngawan sa sala na. Ay, nawaw ka talaga pari. Adda na pare. Dagiti da duma kakabsat, adi da kayat ti sa sala. Sa bagay, punutan ako ng pari. Anya, dagasang kayong bigat. Agpasyat naman nun.
Awan ti kastoy di tao pare. Pudno day ta pare. Masalutsud ko man. Sa dino ka di ti pakaangayan ti kasar pare. Ay, di jay ko Jay Mindanao mapunday jay. Sumagmamanungal daw tay jay. Maya ti jay pare. Ha? Mindanao? Nakano dito ilangas si pare. Ay, sige pare ha. Saan mo ka di mapanawan ti kayat-ayat mo ha. Lab nga talaga pare. Ada papanan mi ti kayem ko. Sumagmamanungal daw nga awanak ha. Kasta ka di? Uray siyak mat, aglivak iti trabaho. Inak matagpasyar iti lugar ti kasinsin ko. O sige ami. Agrelax ka mat, sagpaminsan. Saan lang nga trabaho. Nabaya ka di kam nagkitkita iti kasinsin ko. Manipot pimanawak iti balayda, saan ko na sinarungkaran? Nagigyan ka kadi, balayda? Iti balayda ti nagigyanak, iti nagadalak. Asidig namin ti balayda iti pagatalan. Ay, kastagayam. O sige, ingkang nga dagpasyar. Tainak mo tagpasyar, iti bagbaga ni Abdul, apapanan mi. Ading, anya ka titinagan mo? Itakla nga nakaisala, iti nagpintas. Ken sexy, akasking ka. Unay ka ta itala nga makisalan. Imposible mat tayo tamano. Iti day ta nga edad mo? Promise, paiso timbagak. Adi nga napintas. May sak nga min absiman. Awan ti kasaran iti unag ti barko. Ada ka numat bar iti unag ti barko. Saan ka di? Depende no niya klase ti barko ating ko. Ay, aguray ka man. Nayaw-awan mo ti damdamaga. Ay, isak gayam ni Danny. Anyay tayong tinagan mo ating? Siyak ni Nelia. Umayak daw pa siya rin balayo ha. Promise, ating ko. Ay, pari, nalpasin ti kasar. Agawit ta ni di lugar tayo. Saan pa pare? Nakayawan na kitinapintas abalasa. Ay, naku, nakpintas talaga pare. Ay, kasanungay ni Ami. Kaya nayat mo pare. Isinam ka di? Ay, saan ko nga isina pare? Nayunak lang si Kaman. Sana pare. Sana nasayat dito. Da kami nga Muslim, mabalin ng sikahaan. Ang mga mamon ni Ami. Anya ka na yan pare. Kasano ko maamamuan na. Katada nyo dito Saan ko nga namungan dito pare? Uray adayuta. Sana nasayat nga duwaday tibiyag mo pare. Nga masapol ang magunod ko. Tinasam 8 awan ni Nelia pare. Kasano? Kas pangarigan. Mapagwan mo ni Nelia. Kasano ni Ami pare? Kasi na pare. No adata. Iti lugar tayo. Ni Ami. Ti sweetheart ko. Yung no adakmat dito'y ni Nelia ti sweetheart ko pare. Ayos ba? Kaya't mo asawan, pagbalinam ida nga abalbalay, pare. Ay, pare. Ay, atak idadwa. Napintas na kan pada. Ubing ni Nelia. Medyo nataangan mat ni Ami. Ading Nelia, umayak man pumasyar. Umay kalat na amanong. Awan mo ti mangiparparit. Iso na lang ta. Amang ano da asawam. Ibagak ti pudno ading ko. Awan ti asawang. Ore asino ti pagdamagam. Kita am ni. Single pa iti. Adato'y aidig. Aday ta. Kita man nga rod? Aday ta. Ore kita am. Ading. Kasapulak tinasambit awin mo. Tapno balunag agsubli ti barko. Agsubliak man ti barko. Kalpasan ti may sabulan. Kasta ka di? Damag ko manmanu kayo kanong agbakasyon no kasjay mapan kayon iti barko. Kasta nga rod ating ko. Isungang pagpakaasi aking ka. Sumbatan akon. Tapno naragsakak inton addaak iti barko. Nelia, umayak man. Adda kayo ka di? Ay, si kamat gaya manang. Umay ka Apay adamagan pa lang. Ay, no adda kami. Si kamat. Ay, sumagmamano at hawa na dyak imay. Pimintas kan Adan samat mang papapintas kan ka. Ay, nawaw. Awan ba't manang? Ay, si kangay.
Adda ka din kaayan ayat mo? Andan ading ko. Saan kami pa'y anagkalay sa? Agur nung kami pa'y? Adamat agar-aram kanyak manang. Kasla kayat ko asong batan. Nabit pa'y matanagaram. Kasta ka di? Oy, amom tumat kanyak ay nawaw. Ariglado manang. Umayak man, ading ko. Ay, nawaw. Umunag ka. Tadayam amukan ka. Kasinsin ko. Adagayim sa nga ilim? Ayan na ka di. Agtukaw ka tayabak. Ada ije kusina. Oresan mo pa yung ayaban. Tapno, datalang aduwa. Teksarita, ading ko. Alaman laangan. Madamdama, umay tumatlaang dito'y salas. Iso ngamin tinagluto, tanagagat ngamin. Pangasim, ading ko. Sumbatan na karutan. Sabay nga umay ti bagpagamaas nga ilim. Ha? Sumbat adagos? Umay ka dito'y manang. Yamamukan ka ti bagbagag. Wan ading ko. Umaya kon. Nakaluto akon. Ami? Kasano nga da ka dito eh? Dan! Apay nga da ka dito eh? Agam-amo kayo ka di? Iso ti bagbagakan ka akayan ayat ko. Iso ka di bagbagam anapingat nga agar-aram kan ka? Tutas. Uwan manang. Iso. Apay nga inaramnak no daghayam ka ayat na. Ay, una yan, Dan. Manipod ita. Saan kanyag pakpakita kanyag? Ay, nawaw! Kaya't na kami kaya marigpunan nga kasinsin. Pumanaw kan dito'y balay mi manong. Saan ko akayat tikaskan ka, babaero? Na kami pa'y nga kasinsin. Pari, apa ka sa tilangam? Agawitan, pare. Intan aja terminal ti bos. Agore ka, pare. Anya ka di tinapasamak. Tagdadaras ka. Basta. Ako, pare. Nasakit ti marikrik na. Agore ka mat, takita akman. Ada ka di sakit mo. Ni, saan ka mat nga gurigur? Intan di hospital, ang mga ano, anya ti mapaspasamak mo. Kinapuno na, pare. Sana maagasan ti hospital ti sakit ti marikrik na, pare. Anya mo dito, pare. Imposible mo ti bagbagam kat sana magasan ti hospital. Aguri ka man. Anya day taaya, aparigot mo. Pari, ita, tadatan iti lugar tayo. Anya ka di tinapasamaking ka. Pare, jak ninamnama nga kasing singgayam da ami kanelya. Oh my gulay! Anya ti kahit masawan, pare. Sino tinang ibagaking ka? Ay, nawaw ka, pari. Ako, pare. Di na panak ti balay Danilya. Ada sa dyan ay ami. Dajay, nakita kami. Anya? Dayta, ti kung kunaking ka, pari. Ti kamat nga mindamdang nga kiti, pari. Ay, nagdakasan, pare. Bangungot dayto iti biyag ko. Kat, anya ti napasama, kati nagsasango kayo at alo. Pare, kasta natin nagtilangit kanya. Dagpadada ang nagpungtot. Pinapanaw dak iti balay Danilya. Ay nawa, pare! Ay nawa ba talaga? Oh, apay akasta tilangam ang naggapu iti nagpasyaran niyo, anak. Mami, inbreak nak ni Ami. Anya? Inbreak na ka ti nurse, akayan ayat mo. Agam, taapay. Diyak kami ninamnama. Akasinsin na ti paspasyarak iti abanasang, mami. Anya? Saan mo ka di akap-kap na kan ni Ami? Tapay anang sirpat ka pa'y iti sabali? Saan ko ba't ngay sukat ni Ami? No, di kat nayunak lang ko, mami. Gapoy ti gandat mo amaadaan iti dwa ka ayan-ayat. At adan anawanan ka.
Uray asino mat ababae, no kasta ti aramid mo. Awan ti mayat, iyo. Ay nawaw! Gandat mo ti maadaan iti dua, nga maadadamat anaawanan ka. Kanayon alaglagipan, nga amin analabas kat dakas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At pa na. Ang di mo pa imot na plan sa tibadaw. Ay nawaw. Kas kalabak nang agkaw-kawas. Kumamot no sana pirmi arigat tayo. Ay nawaw. Anya ngay nga raw. Agbado akit din itidaan kan kunas-kunas. Imbag tadidaan mo marigrigat Ikabain mo ka dito kinamarigrigat mo? Kagurak ti kinamarigrigat ka. Ti kayat ko ka baknang tiyam mo ti tao kasasahad ko iti biyag. Ay nawaw. Agnanayon ka di may lemang mo ti kinamarigrigat mo. Nagkado ka sa umaw. Plansahan ko ti bado ko kung pantalong ko. Nalpas. Ay, ura isula ko mati maubrammet. Di mo ka di makita nga aglut-luto iti ilako kakankanan. Ay nawaw. Baghaaman ni Alex. Ada ka ijay plaza maki ay ayam iti dama. Idinto aja asawa na agisursur-sur iti kangkanan. Ay, nuapay metakas dyan ay jadak mo. Unam lang sinadaw. Nakapurpurma nga mabalbalinan na. Nuwag sa kalabat nang ay nawaw. Ay, ikabain na ti kinamarigrigat na. Ay, banag nga isutipod naw. Kasano ka diya sumaliwan-wan ti panagbiag na, kadi na matulungan ti asawa na. Ay, nawaw. Ay, no masabat mo di takalsada. Napaw, nakapurma ako namlan di adal. Imbis nga wang mga adal na. Aha. Kasanaw, kauray si kabang gamin kakasjay mo no na duma. Aha, orag purma at nagagata mga trabaho. Kunak no sino itayan ti kasla senador ang masabat ko. Sigamat gayam, Alex. Ay nawaw. Apay pala nga kasla ko na. Senador ko na mo na hatap no may mayat manidadangay. Apay kumangay kat saan ka mata senador. Ay kapapanam ngay. Alangan na mapangkay ti bangkag. Tada ka mo dito yung syudad. Ay nawaw. Pag kuna mo ta bangkag ti papanam. No kasta mangamit ti purmam. Kasla mapangka mo ti bangkag. Sigamat. Nadalos mo tibado ka. Nadalos? Ano nadalos? Awang magkapurma-purma na. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, sika, piki at tao. Ni tatang mait, apay nga ibagayo, piki at tao. Kita man na tsuram. Nakasin silang talalat a sapatos mo. Nakabul sa taimam kadag iti di plansya pantalon mo. Angam, manaw, tikargati wali mo. Tangiwat yung tatang, mangagda kayo, kababain. Mabain ka, ang pundumay. Ang mga nuampay na imas asidamin ton sumangpit kay Jibalayaw. Ni tatang, tila malawlawat na. Kakaasid ya asawa mga gisol-sol-sol. Ada ka dito, ako namlan abugadaw.
nalipatan yung sama nga abogado to'y numaw. Anya nga abogado? Ha, abogago at isaw. Huh? Panawan kay man langin tatang. Ibabay nyo na ti tao. Dita kayaw. Napimman na wanti lukaw. Ha, abogado ka daw. Dahito'y kanilang ugot ti kamuti ti sidain. Awan mat nga mintinted mo nga igatang ko iti naimas asidaan. Ay, Ano san tayo dayta? Diyak pa'y nakalako iti kankanen. Ay nawaw. Aywan gayam, daddy. Damdamagan gayam ti maestrami no anya kano ti trabaho yo. Anya nga timbaga manakaw. Imbagam ko may saak nga abogadaw. Ay nawaw. Anya? Saan kayo mat nga abogado, daddy? Ay nawaw. Uray saan? Ibagam lata akas jay tapno day tati patsin daw. Madi kano ti aglas-las tog ko na ni mami. Kun nalati inam day ta. Oray mat ti maestrami. Sumat ti kunana. Madi kano ti aglas tog, daddy. Apay ka di asurwam ni Lili, sika. Apay asurwam di ubing nga gulbod, ha? Apay, ibaga na nga raw nga awan trabaho. Ay nawaw. Kati sumatipod no. Awan trabaho, tagpili ka mat iti trabaho. Saan mo akayat tinababa trabaho? Kan awan mat nga rod adal mo. Ay nawaw. Mabainak lang agliburar. Kat, kayat mo nga ron, tinakapurma nga agpasyar-pasyar. Una ta barang makasara ka kiti nasaya tagasat. Ay nawaw. Kanya ko mati masara ka manasayat, agasat iti panagbalog mo anakapurma. Naa? Imbag pa'y jileburar ata makagatang iti naimas asida iti pamilya na ang ka. Ay, Apo makarengreng kamay. Agpadpada kay laka ni tatang aday talastak nga ibagayaw. Makauma. Daddy, ada kasapulan may iti